All Party Hills Leaders Conference asong atumpen maike phapon. Anima kropi amithang ahempen bardui pini arni anta hem chewang welang. Dongkam mukama long kadukawe bang inkoira troksi apherang ke klembang angbong pen bang inkoira hini atum chingrum petsi Greater Dongkam Mukam Press Club amahang ke Pachethang. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjuita Birta ang ton pen. India Karbi Anglong Dongkam Mukama long kadukawe bang inkoira troksi apherang ke klembang angbong pen bang inkoira hini atum chingrum petsi Greater Dongkam Mukam Press Club amahang ke Pachethang. Dongkam mukam rong sopia long kadokawe bang inkoir hini apherang kiatum bitung isi dolonang pu akemang pen Dongkam mukam Press Club a working president Jaising terang lapen ke Greater Dongkam mukam Press Union amai pu Livingstone be atum kachikroy pen ajok Dongkam mukam rong sopia long phan Troxer ke propherang ke klembang atum chingrum don pet si ni phai thong ke raisi ar coining kansurini ra inkoir hini kasa conference IM arlo along ki hek pen amai padopon si pachun pon Kaching rumamay along Dongkam mukam rong sopia lo pherang ke atum angbong ke klem ke dam lapen akelele an ke paleji aputak chingwai chingsai pedopon labangso phi kadokawe bang inkoir hini pherang ke klem bang phuatum ridak chipi ponsi RD dojot pen Greater Dongkam mukam Press Club puamen cheer ponsi pathir pon Ningkan ke thoma Parman Livingstone be aphan maipu anghoi pekpon lapen wiki be aphan kongchun bang arpu pekpon Lason thak thaksi gurumuk singaphan dun maipu anil kathar bisil ingleng atumaphan assistant secretary lapen ke promise terang aphan saihem chunbang arpu pekpot joysing terang bidisar kethe advocate sanatu rongpi legal bidisar lapen mohon patar aphan social bidisar arpu pekpot mayalong bidisar kethe joysing terang kapachini pona tengke kedam tangarni angbong Dongkam mukam Press Club along kadokawe bang trok apherang ke do bonta Maipu Francis Teron abang kopini katura ke dokok ajok ni pai krohini April ning kansuringi ra inkoresi arni maipu arpupen chi opon. Labangso phi maipu kavidet ajoy ni working president Jaising terang pensi DPC aphan lana pon bomlo pusi pachini pon. Halapu Greater Dongkam mukam Press Union amaipu Livingstone sitame kapachini pon ke Dongkam mukam Press Club a working president Jaising terang pen ke mission akeng kam chijora pet nangpu nangke phapen ke pangrum thega pot korwang thu pajer pon thu. Alang li be asang ho kapachini pona tengke ningkan surini ra inkoi aningkan tong sikot pen Greater Dongkam mukam Press Union amahang ke pathek long loke jasemet DPC along pherang ke claim rapet angbong ke claim kachiton te ke thedung ke dokok ajoy ne pusi pachini pon bonta non ke isiwet do rapet lo nang pu ka matha pon thek ke pachun pon along Dongkam mukam along ke ong dung apherang ke tum kachedon don thek aputak be asang ho pen aning chingduk pon Kironi Penjaram Qatar 365 News India. Aphan prek perangke kalidat tum sa Nelitum han kacuning dia batai lo bonsa ta Nelitum ka cing kia platform na long der mas Nelitum jepeng de kedal bonsa ta Pini arni bangke Nelitum long Greater Dongkam mukam Press Union aprang aban no vice president la Nelitum Dongkam mukam Press Club long working president anang li pen mamatsi la soking kam ja pen jok Nelitum Pini arni ning chikroy sarpensi Pini bangke Dongkam mukam rong sopi long bangke kaprek perangke hem kia velo song ni mane hem hum ni Greater Dongkam mukam Press Union la pen Dongkam mukam Press Club la hum ni pangrum sin Nelitum akang tu bing hem di kim ye phan ning je jorsi Pini pen ke Greater Dongkam mukam Press Club pamen chi pon sin Nelitum Karbi sulang dorat phan pachini pon lo Chokyola Police Station ki parlo chotiana ramterang arong amekar divin rong par achor anima kropi lapena sopo ningkan po so chepon der penajok apia po hem chedamji pupen hem kachelele penanso ke kachbohong rap ari pusi hakko penatum chethan sita penanso ke kachbohong rap ari alar kacharap rap ari
kopi koson penlo ni chutiana ramterang arong amekar divin rong par achor anima kropi kedam tang arkoya chiklo ni phaipli ani apia po hep hidipi damji pupena jok chokyo la pendi phuka chelenga bas chethap donsi hadakta ledam de phone ta chinkilong le methanga hemta chewangwe pu achora phan ka chethan tekang ke monanging thumnon pusi chethan tekang kedam leloma lelelang ma pu phone call don bomsi chinkilong le det si nahok le do seta methanga hem ka chewang thuji lapen oso phanda ka chingtung char ilo lapen anima kropia char divin rong par mekri meklang pen choning ri pedopon komania bang thenglong abang aling sita me divin rong par a phone number 9707938945 along Birta nang pachini tha lapen ang chirap chitudun tha pusi choning ri pedopon Birta pangdak pon Nelitum Moses Tiron 365 News India. Nili hem asa kedam. Nili ho poem dam ji pumat dam dide. Asi theklong ba ling tami hem jang thi phan si lingri lo. Nangli men son Nili men de belong par ke do dim ke dak ram terang aro. Terang rong di. Setiana. Te nangli ho poem manala. Nili ho po ke arong ke dipi am terana aro. Komen tulon gedam hem peng barji ke. Januari 1 tarik mongol balani. Te nang tum labangso prang na tum si bongsing check pini duma. Avi thang na avi. Bongsing check abedi. Ta marnita nili gari thap dun long la. Gari tham nang la. Ke nangli api Birta chi anno ma hadak lema ka. Nili ni thom ben api ponji guri lo dipusi do pu amat. Johai dipu dam joi lo puli nili pula wang pu pusi pu bom ani ra pu chong hong bom lo wang we de Pinian ta wang we. pinian ta wang we de na ko la si nili pu hem je dam thulo dak ta li le de le dai chong hong bom ta wang we de Te la so hot bang on dam ke. so hot nili su pu ta den je bang ni kan pli lo Labang ini si don bahan ni sidi. Ta non hal nangli ho poem ke abeda lagati. nili pu hem ke ave de la na Arkoi ni Phaithong Kera isi Arni Dongmukak LP School along Karbi Farmer Association Lapen Cotton and Horticulture Department Atumpen Chirap Cheto Ponsi Farmer Awareness Ajay Mek Pamanpon Bangso Ajay Mek along Cotton Mate Polo Koson Sik Katiki Nangjima Hai Hui Aputhak Chethan Chimumpon Adon Thuke Ku lapen no paksita mek kachetong dun arat aptuma phat pi pajerpon bangso ajay mek along alohia man pen ADO Montu Saikia KFA mai phu tinku ingti dun mai phu soron sing rong pi lamthe jai bang himari rong pi dun chun bang Samson Tokbi Assistant Finance Secretary Robinson Rongphar Dongmukak Head Branch pen mai phu chong teron dun mai phi Priyanka Rongphar pi lapen penang an sai chutiki arat atum chetong dun si ing samjin pen sayang deng pachun pon News Desk Report 365 News India. Lakha Kripo Mahamaya Constituency Ahawar Arlo Arkoi ni Phaithong Kepra isi arani Sildharampur Jeng Ronghang Arong Along Ruby Singh Ronghang Ahem APHLC amai padopon Patumi labangso amai ke padopon laki non nang keleji MAC kiligalong Kopuson bensi ke klem ke damalong klem nangji malapen jakong kachipalong pon nangji ma hai hui alamthe kachithanchimum pedopon lo labangso phit soarlo atuma phansitami MAC kiligalong soarlo atumta arpu thetan pusi than pachini pon lapen ahawar tin a polling station along tami ke klem ke dam along arpu kachipekta akenang sodlo pusi bang phokebra pho atuma phan than pachini don adun thu kongchun bang arpu ki misitami chepek pon Dongmukak pen Ruby Singh Hanse 365 News India Media long pachini kang tum bangala han lo kedam tang ni tum soin ko rapli pen lo salam nai pulo council lo utalis ing thanang ji pulo pini anita ningkan hok pleng chu elojo sta council tum labang swallo bang pos salam le der ta Karbi Anglong ke helikopter song tum ta doktiglo sta ke chia so tum nak wood jog long le bu pini ande ma jok ta ningje hai bangala nang tum si media tum chini po la an ham phang la song da khe phansi ka chi song lo hele ke ot pen cheng lok social organization ta khe phansi ka chi song lo sita hala bang so ka chi song atu bi po bang sin le bang so question lo kok lo ra lo nang to media phan la bang so lam nang tum
non siem tuliram long banal tum da arjumi alang li jong si khe ka ching hon longri ka ching hon putel labangso lo kupi polo selam le dat kente utal Nelitum oppose petema setala rehabilitation hala arlo ke do tuman rehabilitation ke pige Nelitum oppose pe setala akaprek an ke tum oppose lo athema 2.9 atengta autonomous council aja kong ke state government phansi chipi to that therak me mi alam lake tangte Nelitum lason nang along ka prek to Nelitum ka chisik pondung Nelitum ke lason ke than lok si hedi ningkan photo selo bhon ni tung than akon nelia mate ke than lok ke non ningkan ning koi rahi ni ta ke pleng tu lo nelia bangke ke than lok acha sa Nelitum than pig lo Nelitum tok so pipi da paman lo so pen nang ana tu jasmet karbiara tu bangke Nelitum EPHLC aphan vote kili ka hud bangke jog ji dara son man la halap tu ma phan Nelitum kopi si kipugang tu ma te khan dang tu ke hedi karbi atum la election pu pia bostu lo chini ni de la pen election haidet lo te ke chu pu si puthurong ke di CM ke chu minister ke chu MLA ke chu EM ke chu pu si puthurong ke di CM ke claim MLA ke claim CM minister ke claim pu pi litung ke claim pu ke claim aphan ka li ke chu phan chot pu ma tha thurong amasila ke chu thek atum mansi ala pen ke chu dun long la pen ke chu thek atum mansi pe hai thurong titi lai loi tum ke vir la si arhi pada long la ke mikir okora po iku pu ilu la pen la mikir okora po ke itum asam long dodun bom po si mitum itum okora bom lo la si asam pen itum chete nang chon plot thek lo te ilitum ta la so okora ke war thek ji pu si ni to mata tangte Nelitum tum man lamthei si don pu ke la ke men nei amonit atum phan kang vaira council long kam ka pe claim dun lam ka pachet dandun itum alar ka pachet dandun ka pe claim dun la pen ke MLA tak ke men nei amonit phan MLA ta kang vaira assembly lom lam ka pachet dandun kam pe claim dun phan la pen ke MP ta ke men nei amonit wangra ing vaira election along ing vaira vote ki pi pen ing vaira ha parliament long itum alar lam nang pachet dandun kapet tok dun kapet claim dun dia phansi itum ing vai nang ji pusi la so lam chini nang ji pusi rata tom phan ni tung kapere kang tung la penon ni sia nang litum arjulo la Nagaland akung la non eviction kapedo ke lage encroachers to make eviction pedo nang ji sita hedi la encroachers ang bongta Supreme Court order halata do tribal dom hange eviction thap long li laki haladak ala Supreme Court order ta do laki an ke haladak naga tung tribal pinak ilito makhai pina halatung ke 6 schedule arlo nang Pini Abirta ke lapan sekang ton iglo ajo ke me kardom